Hello everyone, welcome back again. Omo, Mary the mechanic don come out o. Una know say the last time Mary the mechanic come change, e say e wan dey do good, e begin do good. At the end of the day, she come enter one chance, she no see money take do anything again. Now the continuation na be this one o. Continuation don come out, guys. Make una watch the video, make una see wetin she come decide to do, and please drop a comment on the comment section. Thank you guys and God bless you. We don't want to see. To do good sweet o. Hey. So they do the hey, oh Jesus. To do good sweet o. Ah. I see this week. Where they go? They go. Please help me, I'm hungry, please. You for help that boy. Eh? Thank you. Thank you. Oh, I no dey borrow you. Eh? I dey dash, no worry. Out of goodwill. Ah. Open this one. White time. All the money I dey owe you like this now. With extra, you wanna carry am dey go. No come find me again o. How my money take finish now? This good wey person dey do, e dey expensive. All my money na, I don spend am finish. To do good is priceless. Wetin I go do now? I know what to do. I'm going to do something critical. But wow. Hey. Okay. What's just dey come outside? Just dey waste my time for here. Ah, Mary, how far now? I dey o. Wetin happen now? Wig wey you just give me, you don talk say make I bring am, and I just wan go lose my hair in study. The wig, abi? Eh, ma see something. Eh, I never fix am. I never use am. No, e get one thing wey I mistake. I bring am, I just check am, I just see something. Ah. Eh, you see, e get one business now wey I wan make we do. Eh? Do your face well, no dey squeeze face, make you do face well. No vex, no vex. E get one business now wey I wan make we run. Eh? 5,000. You go use am collect 30K. Mary, I no understand. Wetin be your problem? This thing hit your head. Wetin be good? I no understand this one wey you dey talk o. Na better business o. Eh? Just 5,000, I go use am give you 30K. Pam, you go receive the alert. Just like that. Once, once. Ah, ah. No worry, na me go, shebi na me dey tell you, na me go just do the rough work. Eh? No worry. I no trust this. Me wey dash you money, give you wig, you no still trust me. But you dey collect the wig now, so how I wan take believe you? I wan check something na. Ah. Swear to life. I tell you say e get one thing now wey do mistake. I wan go check am. Then I'll bring the correct one come for you. You sure? No worry, I go bring am come, no worry. I fit trust you. Trust me, no worry. You know say as you don show me small act of kindness now, I just wan believe say. No worry, no worry. Trust me. Ah, 5K, collect 30K, kpam. Anyway, I get small money for here, but I wan use this money take go buy something o. Abeg, make my money complete. As you talk am, make e be like that. No worry. I no wan come dey hear story o. Hold this thing for me. Mary, abeg, I no wan hear story. I don hear. Do fast before all this thing wey una get for this una thing finish me. Wait first. Na 5,000 be this. Okay. Oya na. Abeg. I go dey wait for my money o. No problem. I go send the alert for you o. Fine girl, fine woman. Alright. Oya na, go enjoy. Mo dey go. You dey thunder one fire. Mama, go, mo dey go, mo dey go house. Who you dey, you reach there like this? Wetin happen wey dey call me money? You go lie o. You go lie, tell am. Mama, mama, go don lie, tell am, yarn am wetin. Shey you don call am? I don. Oh, see am sef. Na you talk comot o, no be like say. Ah, ah. Mary, Mary. Na your house I dey come, na where you dey go? So when you reach front of my house, wetin dey happen? How you go? Omo, I just, e get one deal o. I say make I come share with you, make e no be like say person just, you understand, eh. Make e no be like say person dey get good, good news, person no come fit share with him neighbor, you understand? So as I dey come from my own kpako house now, I say make I come check you. E get one thing wey happen. You know say that time he ask me for money. Eh, wey you give me the 2K, I still remember. You know say I no go do you bad now. I don change. I be good person. So as I dey, e get one thing now wey dey, eh? The deal na say you go pay 5K. I'll come help you use am collect 30,000. Sharp. Sharp, clean job o. Just like that? Just like that. Very clean. Very clean, sweet money. See say all this kind money wey stress no dey. But where they wan put this kind money wey you go put 5,000, collect 30,000? No be me go do the job. Leave am to me. Na me wan do the job for you. No worry. But like this one, I no get 5K like this. How we wan take do am, Mary? How much dey am? Ah, 5K, 5K. 5K too much. Money wey dey here now, I just wan use am go. Na market I dey go like this. I be wan cook something. Hi, and you say na 5K. But what if they come put 4K? Like how much the person go get back? Na like 20,000. If you put 4K, you get 20. If you put 5K, you get 30. Eh, sharp sharp o. No dey waste time. I go put, okay, make I just kuku put the 5,000, make I get 30,000. But like, which time the money wan take enter my hand like No worry, that na me go call you. No worry. I'll call you. And you dey sure say this business like this na legit business? Na legit. No worry. As in the go enter. No worry. Wetin you dey talk? No be na income we dey find na. So this is 5,000, eh? Eh. So 30K go just enter my hand like that. 30K. No worry. Today, today. Ah, no worry. Today. You fit go back now, as you no dey go the market again. Go also collect the money. Wetin I wan go do for market again? Yeah, na. Oh, but the money go come. E go come. Abeg, no do me bad. You know say I trust you, Mary. I go do you bad. No worry. As you take help me that time, make sure this one deliver well o. E go deliver. No worry. You go see. You go see. Eh, thank you very much, eh? Yes, sir. Imagine o, 5K, collect 30K. Eh, wait o, wait o, wait, wait. That 500 wey dey, make I run use am do transport like this now. I don even me say I no too get. We no fit check. Eh? Ah, ah, Mary, no vex. You sure say this business dey as you wan tell me like this? No worry, na legit business. Ah, this one now, I don give you the 5K, the remaining 500. This one I want to collect 30,000 now. This one na transport. You no go, if you dey go work, you no go carry. Mary, you go pay transport from that money. I no fit. Oga, your money go short o. Go short o. That means I for how I go take. You give us this amount. Bring am, make we dey go. Na wow. No get time again, sir, madam. No dey go. Bring am, no dey waste time. No dey go, abeg. No worry, you go receive your money o. You go see. You go see, yeah. Bye bye. No, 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 no. This way then. Una leg good o. Money na you. Money mechanic. How you dey? How far? I dey. I dey fine. How una dey? Fine, yeah. Smile na. Even after wetin I do for you, still dey do your face. Wetin you do for us? No be the money dey hold us you paid. I put extra na, no try. Haizo. You get bad mind. No be wetin even can no mind na me dey ungrateful. You dey ungrateful. He mean he ungrateful. Abeg, kini you na you dey even sabi business well well. I carry business come o. Eh? Better business. Eh. So you see as e go like this now, you go give me 5,000. I'll come use am give you 30,000. Sharp. Eh? Fast transfer. No need to check time. Wait o. He no go no happen. Wetin go tell me? Wetin be shit like this? I go give 5,000, you go give me 30,000. No, this one no go shit for. You wanna give her? Go dey here dey shout. I'm not gonna give you any money. If you don't finish it, this your kaisi kaisi, you're gonna leave. I went. They're gonna help your life, yellow papa. They're gonna help your life. I wan help you dey here dey shout. Calm down. Excuse me, I dey go inside. Say dey beat person. That, that, that. I dey go. I dey go. Mary, wait. Wetin happen? Ah, funny man. You see say she no sabi business like who you understand. So we say go go how much? 5,000. 5,000 naira. No talk too much. Collect 30K sharp. No be waste. The money wey you say you give us, mo like you, I save am. Say this one mumu left on time. Eh? I no be here dey follow. I dey greet you. Fine boys. I dey greet you. So na the money with that. Eh. So I go borrow from this guy. I no go let am know say na you I wan give. I will borrow from am. I'll bring am come. I'll give una. I'll make more money. Aboki, you shout. Yes, yes. You come with investor funny one. No, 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 no. Investor funny one. You understand? You understand? Oya. We go see later. Dey go. Yes. You go see, okay. Go meet your wife inside. Ah. All this money wey we don gather so. They come catch us later. No go follow you. We no go gree o. We no go gree. We no go gree o. We no go gree. All this one una dey do no good o. E no good o. Money dey mechanic. So if I give you that money now, you for scam me. Thank God you no dupe me o. Eh, Mary, how far? Eh, my money, how go down? We'll give you after now. Calm down. You man, how far now? You sef you follow them. See if I no join, they will kill me. You sef you follow them, they will kill you. They will kill me if I no join, abeg. We no go gree. We no go gree o. We no Omo, Mary, I say Mary, right? No, this one na Mary the mechanic. Mary the mechanic, you get mind. The same people you just dey run the street, dey run the street all the time. The same people, you no dey fear for yourself, say they go round you up one day, eh? Anyway, you're trying, girl. More grace to your elbow. Guys, what do you think about this video? Please drop your comment on the comment section. Mary, right? Continue, just dey do your thing, dey go. No give yourself dull moment at all. You see as you dey shoot your skits. You understand? We dey here to back you up. Nothing do you. Carry on. The Lord is your strength always. Guys, please drop your comment on the comment section. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. To my old subscribers, I say thank you so much. My new subscribers, thank you so much. And please, guys, if you've not yet subscribed to my channel, please do subscribe to my channel for more updates, and also click on the notification bell to get notified whenever I upload any new video. I love you all. God bless you. Thank you so much for your support. Please continue supporting your girl. See you all in the next one, and bye for now.